Lekkas bân pandâ' carèta, kapan dâpa' dâ' ka bâkto ghâbâyâ, sè nyamana jimat èsabâ' nèng adâ' bât-lèbâdhânna, langngè' serdhâng tèra' tar-katarang, ma' takèr ojhân, kakeddhâ' lekka' tadâ'. Yang mau seperti ini, kalian harus subscribe, like, and share. Share, ya. Aduh. Dan loncengnya ya, guys. Ghâddhing èngghi. Manabi bâdâ rèng ghâddhing, pas ropana èntarè bi' mosona ènegghu'aghi kapak ka lè'èrra. Sapa sè nolonga kakè? Ngoca' rèng ghâddhing, "Allah." Ngoca' sè mosona, "Jhâ' Allah, Allah, bân." Aponapa ma' ta' ngetter? Aponapa ma' ta' ghâggâr kapagghâ? Karna mandina sèttong lafal kodhu èrantep kalabân mandina sè alafallaghi. Jhâ' ghuna ngambuwâghi lafalla, tapè abâ'na jhughân kodhu bâdâ sè èambuwâghi. Conto laèn, è Bhângkalan bâdâ wali. Tanto ajunan sadhâjâ ampon ngaghâli. Asma'na Syaikhuna Muhammad Khalil ibn Abdul Latif Dhemmangan Bhângkalan. Sèttong tempo Syaikhona Khalil adhikanan pottra mantona Muntaha asma'na. Muntaha, dâlem, Mbah. Hèdâ mangkat ka Sorbhâjâ, noro' rapat marèna maghrib. Kèng mangkat marè asar. Padahal manabi marè asar tadâ' dokar, karna bâkto ka'dinto dokar katètèyanna. Tapè karna Kè Muntaha santrè kona, sam'an wa tha'atan, ngèrèng kasokan dâ' ka kasokan ghuruna. Lastarè solat asar, Kè Muntaha mèyos ka embong, langsung bâdâ dokar karè sèttong nojjhu ka palabbuwân. Tandhuk è palabbuwân, tadâ' parao, tadâ' kapal operasi, karna ampon para' maghrib. Ta' rèng jhâman mangkèn, tekka bâjâ ta' bâjâ bâdâ. Pas bâdâ sowarana Syaikhona Khalil. Jhâ' rèng rapat salastarèna maghrib, ka'dinto pon para' maghrib. Ghi' bâdâ nèng è palabbuwân. Syaikhona Khalil asowara, "Muntaha, baca bismillana, terrak saghârâna, tabâng rapat kalabân samporna, marèna maghrib sabellun isya'na." Èbâca sareng Kè Muntaha bismillana, èterrak saghârâna, tèyar tasè'na, ghâli aèngnga, ngèrèng rapat kalabân samporna, tandhuk è Sorbhâjâ sabellunna isya'na. Ècapo' barokana bismillah. Ajunan manabi terro ngodiyâ ka bâdur. Panengngaè sakonè', bâca bismillana, ngambâng kèya bâdânna, kèng mayyidda. Ponapa bismillana sè ta' padâ? Bhunten, sè alafallaghi bhidhâ. Sèttong tempo Syaikhona Khalil èrabui tamoy, "Kèyaè, abdhina nyo'ona barokah, Kèyaè." "Apa?" "Abdhina èkapeggelli binè, Kèyaè." "Èkapeggelli binè?" "Èngghi, Kèyaè." "Satèya binèna bâdâ dimma?" "Palèman, Kèyaè." "Iyâ, mon pajhât bâ'na èkapeggelli, mè' pola bâ'na pajhât meggelli ka binèna, Cong." "Bhunten, Kèyaè. Sadhâjâ pangaterrona sareng abdhina ètorodhi, sadhâjâ pamèntana ampon èkabbhuli, kèng binè abdhina pagghun meggelli." "Iyâ dina tellak, Cong, nyarè laèn, dhunnya ta' salèbâr daun kelor, ta' nemmo nèng è ghâddhing nyarè ka kolor." "Nyo'on sapora abdhina, Kèyaè, abdhina kabilang rèng lakè' satèya, satu kali ucapkan qabiltu, tadâ' carètana bâdâ qabiltu jilid 2 dâlem kaodi'ân abdhina, Kèyaè." "Oh, iyâ. Iyâ dina la ngalaè, Cong, konè'è binèna, Cong, saporaè." "Nyo'on sapora, Kèyaè, lebbi bhâghus potè tolang ètèmbhâng potè mata. Abdhina lakè', yâ." "Oh, engko'. Nyo'ona du'a abdhina, Kèyaè, kadhi ponapa binè dâteng tanpa kodhu abdhina olok." "Iyâ, ayo. Èmondhuttaghi talubâng, ènolèssaghi jimat, èleppet sareng Syaikhona Khalil, èatorraghi ka tamoy, ya' ghibâ molè, jhâ' bukka' dhiyâ, bukka' ka romana, pas kawirid marè solat fardhuna." "Èngghi, Kèyaè." Palèman sè tamoy. Tandhuk ka compo', lastarè solat maghrib, èbukka' talubâng sè atolès jimat. Kapan èbukka' lejjit sè tamoy, karna tolèsan nèng è talubâng ka'dinto bânnè ayat Al-Qur'an, bânnè "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni", bânnè, tapè atolès mosèng. Lejjit sè tamoy. Berarti ya wiridda mosèng. Tapè karna sè maghum Syaikhona Kholil, akhèrra èkawirid lastarèna sholat maghrib, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Èpondhut tasbina, langsung èkawirid mosèngnga, mosèng, ya mosèng, mosèng, ya mosèng, mosèng, ya mosèng, mosèng. Lagghu', ghu-lagghu', binèna dâteng olok salam, asapora ka sè lakè', ècapo' barokana mosèng. Ajunan dhâggi' bisa ngamallaghi marèna maghrib, parangè. Mon ta' ègharujuk, mon ta' tangghâna. Bânnè mosèngnga sè ta' padâ, sè alafadzaghi bhidhâ. Sèttong tempo Syaikhona Kholil èrabuwi pongghâbâ. Pongghâbâ ka'dinto ghâdhuwân pamator, "Kèyaè, du mènggu aghi' abdhina alako aghâbây, Kèyaè. Malar moghâ tekka hajhât ta' ojhân sè rèddhâng, Kèyaè, abdhina nyo'ona jimat." "Oh, iyâ." Akhèrra mondhut tello bâng polè, ènolèssaghi jimat polè, èlebbet, èparapet, pas èjilid, tako' èbukka'. Karna mon ghâdhuwân jimat jhâ' bukka'-bukka', Pak. Bhender jimat bisa ètèro, kèng ollèna ta' bisa ètèro. Dân kaulâ compo' ghâdhuwân kaka' sarèyang. Kaka' dân kaulâ ka'dinto bâk adhukonè sakonè', tamaso' sala sèttong pasènèpon maambu na'-kana' nyoso. Dhâddhi tamaso' ana' dân kaulâ sè sarèyang èpaambu nyoso ka kaka' dhibi', sèttong nabâng semma', kadhu kalèna nabâng ngodâ. Pas bâdân kaulâ ollè aèng kadhi ka'dinto, è dhâlem bâdâ dhinubâng atolès ayat. Dân kaulâ afal ka ayat, dhâddhi ta' èbâca'a tako' ètèro. Tinggal ka'dinto promosi, mè' pola bâdâ sè mambu nyoso ka compo'. Dhing ètengghu ropana atolès ayat. Bu, tao kèya engko' mon pèra' nga' rèya. Ollè sabulân satengnga, bâdâ tatangghâ entar ka compo' marèksanè kaka'. Kaka'na bâdâ, anapa'a kèng? Maambu nyoso, ta' osa ka kaka'na, ya alè'na. Alongghu sakejjhâ'. Maso' ka dhâlem mondhut aèng jhughân, ètolès ayat padâ bân ayat sè kaka' tolès neng è jimat maambu nyoso ponakana dhibi'. Èyatorraghi ka tamoy nèka ènomaghi langsung bilâ palèman, insyaallah molaè lagghu' ta' kèra nyoso polè. Uh, ta' dumadiyân, lagghuna ghu-lagghu, tamoy entar ka compo' pas ngoca', "Ma' jhân sara, Cong." Oh, berarti kan ta' tangkep berarti. Mangkana bhunten kaulâ mator, jimat bisa ètèro, kèng ollèna ta' bisa ètèro. Mangkana sareng Syaikhona Kholil èjilid tako' èbukka'. Èyatorraghi ka pongghâbâ, "Bâ, nèko jimat sabâ' neng è adep bâk lèbâdhânna. Maka insyaallah dhika karjâna ghâbâyâ lo' kèra ojhân, sè rèddhâng tèra' langngè' tar-kataran." Barokana kèyaè, mandhâr tekka hajhât. Amin. Lekkas bân pandâ' carèta, kapan dâpa' dâ' ka bâkto ghâbâyâ sè nyamana jimat èsabâ' neng è adep bâk lèbâdhânna, langngè' sè rèddhâng tèra' tar-kataran, ma' takèr ojhân, kakeddhep lekka' tadâ'. Alhamdulillah, napet dâdâ pongghâbâ ollè tello arè, bu-ambu è bâbâna labâng ta' sangajâ pas nèngalè ka jimat è attassanna adep. Arèya jimat sè aberri'an rèya. Arèya sè ta' maojhân. Kodhu èbukka', Pak. Èbukka' ghânjhung lèlèrè, èbukka' tako' beddhâ. Terro taowa ponapa èssèna, ma' cè' mandhina. Kapan èbukka' dâlubângnga ngejjhit pongghâbâna, karna tolèsan sè bâdâ neng è dâlubângnga bânnè atolès ayat, tapè atolès bhâsa Calonga. Nyo'ona èdhi nyo'on sapora, tolèsanna pellèrra pongghâbâ rajâ. Ka'dinto dhâddhi jimat. Manabi rèng ghâddhing bâdâ potra-potrèna nyebbhut bhâsa Bhâta kadhi sè buru, pellang, karna Calonga. Tapè aponapa bhâsa Calonga sè jerrat Syaikhona Kholil ma' dhâddhi jimat ta' ojhân? Karna bânnè tolèsanna sè ta' padâ, sè nolès bhidhâ. Mangkana mon terro tekka jhâ' ta' ojhân, kennèng andi' jimat ampon, tolès laju, "Dhi' engko' rajâ." Sabâ' neng è adep bherres. Sèttong tempo sè kèng-bingkèng Syaikhona Kholil ghâdhuwân santrè. Santrèna Syaikhona Kholil ka'dinto tokang jâgâna katètèyanna Syaikhona Kholil dhibi'. Manabi Syaikhona Kholil mèyos ka mosolla molang, santrè ka'dinto abâli'aghi katètèyanna. Mon sè kaulâ kan ta' kèra bâdâ sè abâli', Ka'. Ter ta' èlang apa, Ka'? Nah, sèttong tempo sè santrè ka'dinto èdhikanè sareng Syaikhona Kholil, "Cong, dâlem, Kèyaè, hèdâ mangkat ka pasar ajhuwâl manjhilân." Manjilan, Kè, manjilan. Coba jârèya bitong manjilan jhâ' bârâmpa ghâllu malè temmo, dhâggi' ollè bân paju bârâmpa. Nyo'on sapora, Kè, abdhina ta' onèng tong-bitongan, Kè. Ka'dinto santrè ropana tokang jâgâna KTT-na Syaikhona Kholil, tapè du'ung dumeng gendheng lodheng, sampè' tong-bitongan lekka' lo' ngartè. Akhèrra sareng Syaikhona Kholil èbitongaghi. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Arè, Cong, manjilanna 10. Dhâddhi mon paju sèttong karè sanga'. Kaènga'è sènga' loppa. Èngghi, Kèyaè, mangkat sè santrè ka pasar, dhâddhi toro' jhâlân sè èkawirid, tadâ' polè. Kajhâbhâna manjilan 10 paju sèttong karè sanga', manjilan 10 paju sèttong karè sanga', manjilan 10 paju sèttong karè sanga'. Ollè pan-saponapan arè, sè santrè mèreng kabhâr, jhâ' ca'èpon Syaikhona Kholil mèyosa ka Mekkah. Èpalagguwi santrè ka dâlem, apa hèdâ ma' cè' lagghuna, Cong? Abdhina mèreng ajunan ca'èpon ka Mekkah, Kèyaè. Iyâ, arapa, Kè? Allah, abdhina emba, Kèyaè. Emba ka apa? Emba ka KTT-na, Kèyaè. Manabi bânnè abdhina sè ajâgâ, pasèra sè ajâgâ KTT-na ajunan è Mekkah, Kèyaè? Maksoddhâ, noro'a, Kèyaè. Iyâ. Èrèken kèra entar ka Partello. Arèya ka Mekkah, Cong, nambâ orèng, nambâi bhândhâ. Dina bâ'na ta' osa mèkkèrè tang sandal, bâ'na abâli ka pondhughâ, du'aaghi engko' ma'lè samporna ajhâlâni ibâdâ hajji. Palèman sè santrè ka pondhughâ, ollè 2 mènggu, Syaikhona Kholil mèyos ongghu ka Makkatul Mukarramah. Sè santrè tamba berrâ' pèkkèr è kamar pondhuk. "Ya Allah, KTT-na Kèyaè, Ghustè. Puh, ter ta' èlang, ter ta' èlang." Pas enga' ka manjilan sè santrè. Ibâdâ sambi nèddhâ manjilan 10 paju sèttong karè sanga', manjilan 10 paju sèttong karè sanga', manjilan 10 paju sèttong karè sanga'. Mella'. Allahu Akbar. Ètemmo bâdâna Hijir Ismail è Makkatul Mukarramah. Masjid Syaikhona Kholil teppa'na terro. Ma' bâdâ dhiyâ, yâ. Èngghi, yâ, emba ka KTT-an, yâ. Ma' lako sandal malo sè pèkkèrè. Molè, pas molè. Abhâjâng, marè abhâjâng, molè pas marèna. Èngghi, Kèyaè, abhâjâng sè santrè, lastarè abhâjâng, èkhitob sareng Syaikhona Kholil, molè, molè, molè. Dina pèra' sandal engko' ajâgâ dhibi', ta' kèra èlang. Èngghi dâ' remma sè palèman abdhina, Kè. Ghi' buru dâpa' nompa' apa? Manjilan, Kè. Iyâ, bâca polè manjilan, meddhem. Meddhem sambi maca manjilan, manjilan 10 paju sèttong karè sanga', manjilan 10 paju sèttong karè sanga', manjilan 10 paju sèttong karè sanga'. Mella' bâdâ è kamar pondhughâ è Bhângkalan polè. Ajunan apal ta' èngghi? Manjilan 10 paju sèttong karè sanga'. Amallaghi dhâggi' tengnga malem. Sambi meddhem. Bilâ mella', temmo bâdâ è kandhângnga, temmo. Bânnè manjilanna sè ta' pandâ, sè alafallaghi bhidhâ. Lha mangkana ka'dinto sè maksod dhâri mandina lafal kodhu èrantep kalabân mandina sè alafallaghi. Maka anglèbâdhi bulân Maulid Nabi, malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kèngènga pètodhu dhâri Ghustè Allah Jalla Dzikruh, saèngghâna dhâddhi kabulâ sè paraddhu, kong-langkong kèngèng rahmat dhâri Ghustè Allah sabbhân sa'at, kèngèng syafaat dhâri Kanjeng Nabi Muhammad lagghu' è alam kèyamat. Wabil khusus salèra'èpon sè molja Bapa' Sunu sana' bârâjâ, malar moghâ kaparèngnga kaodi'ân sè jhâjhâ, kaodi'ân sè rajâ, dhunnya kantos akhèraddhâ, saèngghâna bulân Molod taon dâteng ngonjhâng ajunan polè. Èngghi kaulâ polè. Saèngghâna kaberkadhân Molod ka'dinto bârâta, sampè' ghâng-dhâghâng neng è bengkal dhâghângnga buwâ adhungngèng sakanca'an. Satèya bulân barokah, kana', arapa? Buwâ paju larang, ghârus polè. Ca'na sè dhâghângnga buwâ. Ca'na sè ta' adhâghâng ngoca', "Ya' bulân barokah, kana', arapa?" Tekka larang kellar mellè. Anèka takèr butalan. Kèng anèka atalè jhâ' li-uli, nèka bâdâ sè andi'. Dhâggi' pas rebbu'-rebbu'. Tep-tep bân kaulâ, Pak. Biyasana, nah. Biyasana pagi begitu. Taon ini ta' biyasa. Kèng wong bâru mong toro' jhâlân nèka ta' biyasa. Sè ta' pernah mellè akadhi ajunan sadhâjâ, mator jhughân sakanca'an, "Ya' bulân barokah, kana', bâ' arapa?" Kaonjhângan sabbhân arè. Jhâ' ngonjhâng sambi. Jhâ' jhughân ngonjhângan malu. Dhâri sakèng barokana bulân Maulid. Maka sakalèyan aghi', malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ongghu-ongghu kèngèng barokah, kèngèng komandin dâri bulân Maulid Nabi ka'dinto, sèngghâna abhâkta kasaèyan, mongghu bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ zahir batin, dhunnya kantos akhèrat budi arè. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saaghâma seppo tor anom arsyadakumullah, tanto coma saka'dinto ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, korang langkong èpon anyo'ona sapora sè ta' abâtes, fa insyaallah bisa apangghi polè è bâjâ sè lebbi pantes. Malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ sè lagghi' kèngèng manfaat barokah, istiqomah lanjhâng partobâdhân bersalamet jhughân ka kahajat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.